Moien, wéi geet et iech? Geet et iech gutt? Eis geet et gutt! Also, ech sinn de Mathieu Osch, ech si professionelle Schifuerer. Ech vertriede Lëtzebuerg a konnt schonn zweemol un den Olympesche Spiller deelhuelen. Wéi hues du mat Schifueren ugefaang? Jo, dat ass eng gutt Fro. Wéi sinn ech zum Schifuere komm? Dat huet am Fong mat menger Famill ugefaang. Also scho mäi Bop war e ganz grousse Fan vun de Bierger. Deen huet dann seng Kanner, mäi Papp, mäi Monni, mat op de Bierg geholl an déi hu mech dann natierlech och zum Schifuere bruecht. An jo, sou ass dat alles entstanen. Wat gefält dir um Schifueren? Jo, wat gefält mir sou un Schifueren? Natierlech d'Landschaft, d'Bierger, de Schnéi an d'Vitess beim Schifueren. A wat mir och ganz gutt gefält, ass, vue que dat et eng Familljentraditioun ass, ass et den Zesummenhalt an dat een et och mat aner Leit zesumme maache kann an zesummen och vill Spaass kann hunn. Wat gefält dir nach sou un Schifueren? Wat gefält mer nach sou un Schifueren? Ma eben dat ee sportlech aktiv ass, dass een an der frëscher Loft an d'Kanner, also dir, wäert sou wéi kierperlech wéi mental wahrscheinlech iwwert Äech erauswuessen. An dat si sécher Erfarungen, déi déi der fir d'Liewe mathuelt an der ni vergiesse wäert wahrscheinlech. Mir ginn och geschwënn an d'Schivakanz. Hutt Dir ee gudde Rot fir eis? Majo, wat kann ech Äech roden? Also genéisst d'Landschaft, genéisst de Schnéi an wann der Äech lo net direkt traut, dat ass kee Problem, probéiert et awer an dir wäert gesinn, dir wäert mega frou sinn, dat der et gemat hutt. Sou, lo si mer hei uewen ukomm, mir si prett fir erof. Ech wënschen Iech Kanner vill Spaass an de Bierger am Schnéi an hoffen dir wäert e mega Erliefnis hunn an dat der wierklech de Maximum doraus erauszéie kënnt. Allez, vill Spaass, ciao ciao. Merci Mathieu! Vill Spaass a mir kommen nach elo!